Habih. Bismillah, bismillah. Mai tok usik kan? Mai. Bismillah. Bismillah, bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Deh, yang pertamo sekali, syukurlah kito pado Allah Subhanahu wa Taala yang walaupun hari ni uje lebat setengoh mano pun, tapi semuo tu cubae berlaku. Uje turun ni, ore nok mai dengar ko dok ceramoh? Ado setengoh-setengoh uje turun kato, "Oh, payoh ustaz nok gi dengar ceramoh weh, tak leh gi doh uje seluk." Tapi kalu uje turun, ribuk pun, kalu gi keda teh, yo gi. Ribuk uje lebat setengoh mano, kalu naik gi tengok bendo muai, tengok bendo hok dio nok, kacak pun yo gi. Uje pun payung, ning nikmat Allah Taala wi kito, ado denge kemoh, gapo semuo. Tapi, masya Allah, awok mari ning, makno lepah lah. Allah Taala ทดสอบ kito. Ha, cubae kito, kito buleh mari ning, alhamdulillah, keno syukur Tuhe wi banyok. Umanoh sayo male ning nok baye, nok ceramoh ning, makno บทบาท ore Isle sapa hijroh baru ning, yo keno wak gapo tu. Sebelum sayo nok royak บทบาท ataupun amale kito sapa hijroh baru ning, keno wak gapo tu, sayo pelik yo. Kalu sapa ปีใหม่ hok สากล ปีใหม่ hok Mat Saleh, tepak 1 มกรา, ado ore tanyo sokmo, "Ustaz, เขาดาวน์ buleh ko dok, Ustaz?" Ustaz, kalu kito เขาดาวน์ sajo, takdok niat gapo. Ado jugo gi sajo takdok niat. Buleh ko dok Ustaz gi เขาดาวน์? Tanyo, gi di Naro, ore tanyo hal เขาดาวน์. Gi Taning, tanyo hal เขาดาวน์. Naik ko Bakok, tanyo hal เขาดาวน์. Gi mano-mano, ore Isle tanyo hal เขาดาวน์ belako. Tapi pelik. Bo tepak 29 Zulhijjah ning, จุฬาราชมนตรี tengok anok bule. Takdok sore habuk nok tanyo ustaz, nok เขาดาวน์ hijroh baru ni buleh ko dok. Pelik weh. Hok demo gaduh, tapi hok kito ni tok padu. Sapa ni setengoh-setengoh ore ni, tok tahu ni kato bule mahre ni. Tok kena ni bule Isle, bule Arab, bule hok Nabi sallallahu alaihi wasallam, bule hok sahabat kena. Umat Islam zame lo ni tok geti doh. Ning panggil คลื่นทางวัฒนธรรม kito, kito kena bule สากล, kena มกรา, kena กุมภา, tapi bule Rabiul Awal tok kena. Nok kena kato bule Arab sekali hari nung Ramadan, dok gege baloh sa. Anok bule, tok anok bule, bule lain mung tok gaduh. Kalu mung gaduh bule lain takdok masaloh doh tu. Ning panggil วัฒนธรรม pemudo-pemudi kito, syabab kito, umat Islam kito zame lo ning tingga habih doh budayo hok Islam kito. Pah tu tosoh pikir lah, kato Allah, Rohingya kito nyanyo, hok nyanyo lebih pado Rohingya tu buat mung tu lah. Sayo kecek betul nayok ni. 3 tahun doh mari di sini. Sayo kato Rohingya nyanyo, nyanyo. Nyanyo, tapi keno menate buat apo? Maaf deh, menate. Lupo, lupo. Keno panggil คุณสัตว์ lah. Burma. Rajo, tahan Burma. Amak tok wi duk di Burma ni, tok wi duk di พม่า. Dio keno amak, tapi akidah dio kemah. Dio keno amak, tapi walaupun duk dale hute pun semaye jemaah. Kito hari ni hok nyanyo ni sebab gapo? Sene belako, tapi tok maye. Oh, ni nyanyo ni. Sene belako, tapi hok Isle tok padu ni. Sabit sayo kato hari ni, insya-Allah, bule Isle naik hijroh baru doh, 1430 berapo? Ado kato 38, ustaz. Tok kaba. 39 doh ni. Sayo nok kecek kato hok hijroh, hok naik hijroh baru ni. Sebelum nok royak amale hok kito keno buat, munasaboh Isle keno buat bilo sapa hijroh baru. Hijroh ni, zame Nabi takdok lagi hijroh. Takdok bile lagi hijroh 1, hijroh 2, takdok, takdok, takdok hijriah, takdok lagi. Bo sapa zame Khalifah Saidina Umar. Sahabat tanyo Umar. Kato, "Hai Amirul Mukminin, surat bo mung tulih hata wi ko aku, wi ko menteri-menteri dio ni, takdok tarikh. Takdok วันที่, kato pak berapo, bule berapo, hijrah, takdok tahun mano." Saidina Umar ni ore cerdik, ore bijok. Panggil sahabat pakat mesyuarat. Kito nok กำหนด tahun hok kito ni nok กำหนด bek mano ni? Nok bile bek mano kato tahun ning, tahun ning, tahun ning, nok bile bek mano? Sahabat pikir pak, mesyuarat rama-rama. Yo kek tange kato Amirul Mukminin, kito mulo bile hijroh hari hok Nabi sallallahu alaihi wasallam mulo dakwah. Ha ni sahabat yo เสนอ doh. Hari hok Tuhe hata Nabi mulo kijo dakwah, mulo kijo Isle, ambik hari tu lah 1 hijroh. Umar denga ni, yo kato gini nah. Kito ambik hari hok Nabi hijroh, hok Nabi tinggal Mekoh gi Madinoh, ambik hari tu bile hijroh. Sahabat bo denga pak, Umar kato sebab gapo? Sebab al-hijrah farraqatil haq bainal haqqi wal batil. Sebab yo kato hijroh, การอพยพ ni เป็นการแยกระหว่างของเท็จกับของจริง. Bezo haluh doh. Ore mukmin takdok Mekoh, hijroh gi Madinoh belako. Ore musyrikin dok di Mekoh, pere nge ore Isle hok hijroh gi Madinoh. Pakat cerak ชัดเจน selalu doh, hijroh. Bo sahabat denga pak, pakat ittifaq belako. Okey, Amirul Mukminin, มติร่าง ผ่าน ดำเนินการ. Tengok ระบบ Isle kito, takdok. Nok buat gapo, mesyuarat dulu, ning perangai ataupun sifat caro kijo hok Isle. Wa syawirhum fil amr. Tuhe suruh musyawarah dulu. Nok tok tahun hok Isle, Umar musyawarah dulu. Masya Allah. Pah tu yo pilih, ambik bule Muharram lah. Wak jadi bule hok yang pertamo dale Isle. Bijok Saidina Umar. Sapa hari ni, ni Nayok Ruslan kito tahu ke dok ni? Sayo ni tengok le Face banyok. Kito wak haflah ngamsa Nayok ni. Ma'al hijrah. Ado nge atikan, atikan tu sayo panggil sendiri lah. Pak guru kito panggil atikan. Doktor kito, syekh kito. Pah tu piyo tengoh. Meh-meh muko ni. Pah tu, sedaro kito Ustaz Khairul Ikhwan. Jupo sokmo. Sayo pikir jupo Ustaz Khairul Ikhwan banyok reti tu. Tapi bo diri kali nge dio, keno sokmo itu. Tok beso. Reti mano diri pak, ustaz buleh napok tinggi pado ustaz. Dok, dok, keno sokmo. Masya Allah. Ado demo อวยพร doa bagi kito doh Nayok ni. Doa ino, yo kato wi Tuhe laknak lah bo ni wak kijo, wak haflah, wak งาน bule Muharram. Allah kejuk. Wi laknak bek mano, yo kato bule Muharram ni, tok leh wak gamo, tok leh nok suko, tok leh gapo. Sebab hari ni Saidina Husin Keno bunuh, dio kato. Piyoh nung, puak Syiah nu. Kato la ilaha illallah, bule Muharram, sahabat Syiah paka cuk ite bule ni. Nikoh pun tok nikoh, rumoh pun tok buat, rumoh kalu air uje masuk pun tok baiki tu. Tak leh wak apo sekare abuk ni, pegange panok akidah hok Syiah ni. สภาสงครามทางความคิด dio masuk สภา Islam rumoh kito. Ni sayo royak betul lalu ni. Kato, ustaz, bule Muharram nikoh buleh ke dok? Sayo kato, hei, buke bule Muharram. Bule poso pun nikoh buleh. Pah bule hare, hare pere, buke hare nikoh. Ha, buleh ko ustaz? Tengok surat pulok tak ado bule ni. Hok duit tak ado ujung, alhamdulillah tak ado. Tapi piyo pikir lagu tu, tak leh bule Muharram, tak leh wak gapo. Hare pere, buke hare nikoh. Masya Allah, berdengar pak, sahabat buat siap belako doh. Ha, dio kato tok, 1 Muharram, panggil 1 Muharram, bile Hijriah, hok Islam selalu doh. Sahabat sayo kato, hari ni puak kito umat Muhammad, umat Islam, bo sapa hijrah baru. Sapa hijrah baru, 1 Muharram. Eid Islam, rayo Islam ado 2 hari. Makno ปีใหม่ Islam tak dok sunat nok wi wak งานปีใหม่ tu tak dok. Nok wi rama แจกของขวัญ tak dok, tak dok, tak dok. Nok rama, rama rayo. Pah tu wak งานมาอัลฮิจเราะห์ ni buleh. Kato buleh, wak wi demo tok lupo lah. Pehe doh tu? Jange silap pehe. Ha, nayok lang kito wak งานปีใหม่ Islam weh. Buke งานปีใหม่ Islam, tapi wak nok wi puak kito ingat, wi kaba sokmo. Kato ning, sapa doh tahun baru hok Islam. Kalu tak buat, pakak lupo habih. Dok buat ni pun ore lupo, lupo. Rama doh. Sahabat sayo kato, hok sapa ปีใหม่ Islam, hok yang pertamo kito keno buat, hok munasabah Islam keno buat, pikir นึกความสำคัญของการฮิจเราะห์ hok Nabi kito. Keno ustaz, hijrah ni, kalu kito dengar, tak dok manusio dale dunio ni hok suko gi dok tepak ore lain. Tak dok manusio hok suko gi dok negeri lain. Walaupun sene setau mano, yo sedak duduk di rumoh dio. Demo tanyo Rohingya hari ni ni. Gi duk di Turki, gi duk di Saudi, gi duk di negeri po pun. Kalu buleh duit, buleh rumoh, sene belako, yo sene supo duk di Yakai dok? Tak supo. Kerano sebab rumoh dio. Ning zame kito ni, Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni kasih Mekoh, kasih sungguh-sungguh. Sapa ngan hari hok Allah Taala fardu semaye doh. Kiblat yang pertamo umat Islam hadap muko gi ko Palestin di Masjid Aqsa, hok tu kiblatul ula. Kiblat yang pertamo kito hadap ko Palestin di Masjid Aqsa. Masjid Aqsa ni Baitullah jugo. Baitullah, Masjid Aqsa, hok ore Islam, tak dok, buke hok ore Yahudi sikit habuk. Tapi hari ni umat Islam nok masuk negeri Palestin, keno mitok izin Yahudi. Nok masuk semaye di Aqsa, nok masuk di Palestin, nok gi ziarah Masjid Aqsa, keno mitok izin Israel. Tok soh gi lah. Tok soh gi lah kalu gi keno mitok izin Israel, tok soh gi. Bilo kito mitok izin dio, kito ยอมรับ kato masjid hok dio. Pah tu nok gi bilo ustaz? Hari hok kito hebat, insya-Allah gi tak keno mitok izin piyo. Bilo ustaz? Allahu a'lam. Nabi ni hadap muko Masjid Aqsa tu, tapi hati tok sedak lagi, ya Allah. Dio semaye adak muko naik atah langit. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah Taala tengok, napok Muhammad dok adak muko naik atah langit sokmo. Geno Muhammad tok adak muko ko Aqsa? Nabi tok kene, tok suko. Nabi cok kalu kene adak muko gi di Masjid Haram di Mekoh. Tengok Rasulullah, mano ผูกพัน kasih Mekoh, kasih sungguh-sungguh. Tapi masya Allah, ore hok Allah Taala pilih. Ore hok Allah Taala pilih kato Muhammad, mung keno bangun kijo ugamo. Dale Mekoh ni takdok piyo hok beci, hok tok kene, hok tok suko Nabi, takdok sore habuk. Sapa ngan ore gilo kasih Nabi. Sapa denge budok tok reti pun kasih Nabi. Oh, geno ustaz? Akhlak Nabi. Abu Jahal kasih Nabi. Abu Lahab kasih Rasulullah. Tapi bo hari hok Allah Taala wi Nabi mula, "Qulu la ilaha illallah tuflihu." Naik atah Bukit Safa, istihar, wi Quraisy, wi ahli Mekoh semuo ngucak la ilaha illallah. Mula ado ore beci selalu doh. Wak zalem, wak nyanyo, hemak Nabi, nok bunuh Nabi pun ado. Allahu Akbar. Kalu tanyo kito hari ni, nok wi ore kasih kito ngan ore beci kito ni pilih. Kalu buleh, nok hok mano? Nok wi ore kasih lah, piyo nok ore beci. Tapi hari ni takdok aroh. Piyo bangun kijo ugamo, piyo nok islah, nok baiki masyarakat, wajib keno ado ore beci. Ning sunnatullah. Hok Allah tok siap doh. Nok wi ore kasih, tok soh wi ore beci, jange wak kijo ugamo. Tok seh wi ore beci, duk sajo, buah pagi sapa kelak. Tu, takdok ore beci sayo. Kecek hok dara, kecek hok roye, kecek hok mue, kecek hok katung, kecek hok burung. Oh, tu takdok ore beci tu. Kalu mula kecek, "Hoi, tok leh be, keno semaye ni. Tok leh lagu ni." Ha, pana-pana mu. Mari selalu doh. Mari selalu doh. Sabit Nabi jong sabar. Bo jong sabar apo? Takdok aroh. Allah Taala suruh hijrah. Pelik. Sahabat keno zalim, sahabat ni demo wak nyanyo nah. 13 tahun Nabi usaho sabar di Mekah. Keno wak nyanyo lagu mano, hukum jihad takdok lagi. Geno ustaz? Islam keno zalim, tapi hukum jihad takdok ni. Ha, kalu ngaji sejarah, ceh, hikmah Allah Taala nok ajar kito. Sebelum nok naik tepak tinggi, asah dio keno kemah dulu. Sebelum nok naik tinggi-tinggi, jihad, Nabi royak, "Zirwatus sanami al-jihadu fi sabilillah." Hok tinggi suk doh. Tapi, hari ni kalu kito tok kemah lagi ngan Tuhe, ime kito kure lagi, nok pere ngan piyo? Nok lawe ngan piyo? Ime kito, nok mek sapo? Tahok letong sapo? Tok leh wak lagi. Tok soh lawe ngan Yahudi. Pade pere ngan bukuh apo ni? Song sedak mama dio pade ngan mung doh tu. Tok soh gi pege, Allah, nok lawe Yahudi. Kalu tepak ore Islam, tepak hata ore haji, tepak rama ipo ore Islam, kalu sapo Belanda lagi, tok soh pikir nok lawe ngan Yahud, jauh sesak ore tu. Sayo kecek biaso doh ni, letih ni. Masya Allah. Letih-letih pun power bank doh. Hok ni Nabi ajar sahabat sapa 13 tahun, kemah kung iman akidah dio. Bo iman dio kemah, Tuhe suruh hijrah. Sahabat tinggal, jong tinggal Mekah selalu doh. Ning umat Islam, sapa ปีใหม่, pi tahun baru Islam, keno pikir Allah, Islam nok sapa kito hari ni, sahabat susoh. Nabi tiok berapo kali, sahabat mati berapo ore, Islam baru sapa kito hari ni. Jong tinggal habih. Sapa Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Bo Nabi nok tinggal Mekoh, nok hijroh ni. Sahabat gi doh, Umar gi doh, hok lain gi doh. Hok hijroh, banyok ke sahabat gi peseng susuk belako. Ikhtifa, gi senyap-senyap. Tokse wi musyrikin tahu kato dio hijroh gi Madinoh. Ha, sebab kalu dio tahu, sek bunuh. Tapi ado sore. Saidina Umar. Allahu Akbar. Ore hok beso nok bunuh Nabi. Beso nok bunuh Nabi tu Umar tu. Seteru Islam number one. Beci Islam nombor satu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sahabat Nabi ramai-ramai ni, takdok lagi piyo. Ado Umar ni, mek pede, jale gi cari Nabi, nok bunuh Nabi. Tapi bo yo masuk Islam ni, Allahu Akbar, ore beso lobe ni. Sabit hari ni akek ibu tange. Ore hok beso lobe, pah tu tobat, peseng ni kuat kijo ugamo. Sayo beso tengok doh, alhamdulillah. Lobe masuk gok tu begok. Ngisak. Tok geti hok Islam. Pagi segelah, balik pete segelah. Buke air ketung, air ketung ni ระดับกระจอก yo. Demo mai bare teruk pado gitu. Allahu Akbar. Sapa hari yo tobat, yo pakat piyo gi keda tok pek hok yo beso beli bia tu. Tok pek tengok dio, lah, บังเป็นคนแขกเหรอ? Maaf, ore lego. Yo tu be Islam, kalu kecek Melayu, be Islam ko tu? Be ni kato la ilaha illallah. Aku umur Islam umur 50 tahun doh. Sapa ngan tok pek ni, aku gi doh hari, gi kelik keda, gi kelik keda. Yo baru tahu hari ni kato aku Islam. Geno, beli bia doh hari. Beli bia doh hari. Sapa satu hari, tobat istighfar. Yo panggil tobat, tinggal amale jahat, patoh selalu doh. Yo mai cari sayo. Masya Allah, YouTube ni pedoh jugo YouTube ni. YouTube ni buke main YouTube ni. Hok Yahudi pun tak apo. Yo mai cari sayo, pah tu ore lobe sayo kene so yo. Yo kecek takdok ระบบตอแหล bohong gilo takdok lah. Hok pakai sut tak leh herak mano. Baju top juru putih tak leh herak lagi. Tapi kalu bajing, rambut panje, yo kecek, kalu yo kato gitu, yo kato sungguh. Ning panggil คนตรง, panggil ore betul, จริงจัง. Ore biaso ning kito nok. Beci ko yo beci. Kalu mu beci ku, mu jadi dakak ku. Kit sayo nok ore tu. Jange beci betemu muko dakak peluk. Uish, tak leh. Maaf ni. Sayo nok ore betul. Islam nok peseng sahabat betul. Takdok depe bek lain, lek belake bek lain. Abe ni mari royak sayo ni, ya Allah. Ingat Saidina Umar. Umar masuk Islam mulo-mulo, bo mulo ngucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Masuk Islam, Umar tanyo sahabat, "Hei," yo kato, "mu royak aku setail sah. Piyo ni, dale Mekoh ni, hok jadi seteru ngan Nabi, hok number one, hok kuat sekali piyo?" Allah, tengok ore masuk Islam pak, selalu doh. Takde semaye gitu. Takde nok poso lagi tu. Takde nok ngaji Islam, hukum gapo dok lagi. Sekadar ngucap yo. Mu cubo royak aku, piyo hok seteru hok ngan Muhammad? Sahabat dengar, kato Umar, Abu Lahab hok kuat sekali. Bo dengar namo Abu Lahab, Umar bin Khattab jale gi rumoh Abu Lahab selalu doh. Dape rumoh Abu Lahab, kok pitu Abu Lahab buko pak, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Isytihar syahadah, dape muko seteru Islam, Abu Lahab. Beraning. Keno beraning sebab ore ni, kalu yo takuk Tuhe 100%, yo tok takuk makhluk. Hari ni kito takuk belako, takuk hok tu, takuk hok ning, takuk mung, takuk, takuk. So, sebab apo takuk ore? Sebab mung tok takuk Tuhe. Geno Umar beraning? Sebab Umar takuk Allah, takdok hati nok takuk bendo makhluk, abih licing. Sapa hari hijrah, tawaf Kaabah, tawaf sudoh isytihar. Wahai ore Quraisy, hari ni Umar nok hijrah doh. Aku nok hijrah doh. Piyo nok sekak ku tok wi hijrah, gi temu ngan aku belake bukik ni. Allahu Akbar. Takdok sekong habuk nok gi sekak dio. Geno ustaz? Ado Ibnu Umar royak, "Innama yusallitu ala ibn Adam ma khafahu ibnu Adam. Law lam yakhsha illallah, lam yusallit alaihi ahadan ghairuh." Masya Allah. Makno khulasah mudoh-mudoh. Kalu manusio, hambo Allah, takuk Allah 100%, kalu yo takuk Allah Taala, กลัว Allah 100%, takuk 100%, yo tok takuk doh makhluk dale dunio ni. Abe hok sayo royak sakni hok lobe, yo mai kecek ngan sayo ni. Yo kecek sikik yo. Ore tok ngaji tu, ore lobe tu. Ngisak tu. Ore panggil Slash Guns N' Roses tu. Tok kena tu, Bairun kena. Mari pak ustaz. Terimo kasih. Aku terimo kasih. Biaso dengar YouTube ustaz. Sayo dok pikir ni ustaz, yo royak sayo ni. Kalu takdir hari kiamat, sayo buleh masuk syurgo. Dio royak dio lah. Tapi sayo ni tokse masuk dale syurgo lagi ustaz. Geno be? Kalu Allah Taala wi sayo masuk syurgo, sayo tokse masuk lagi ustaz. Geno? Sayo keno tengok ustaz masuk dulu, sayo baru masuk. Yo kecek sayo nok tubek air mato lalu doh. Ni kato คำพูด ore hok kasih tobat, pah tu istighfar, pikir. Sayo ingak sahabat Nabi. Geno yo buleh kecek lagu tu tu? Makno dio nok sapa ke? Sayo kato insya-Allah ore pese ni kalu kijo ugamo, kalu wi mati, bojong mati ni. Geno ustaz? Sebab ore dio biaso lobe. Kalu yo tobat, yo tinggal sungguh-sungguh, insya-Allah hok lain buleh buat belako. Saidina Umar tobat, istighfar, hijrah, tinggal abih Mekah. Sapa Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nabi pege Abu Bakar dulu, Abu Bakar mung jange hijrah lagi, nati lu. Bo sapa hari hok Nabi nok hijrah, Nabi gi di rumoh Abu Bakar. Bo Abu Bakar napok Rasulullah mari rumoh dio tengoh hari ni. Nabi kato, Allah Taala izin, suruh hijrah doh. Pah tu wi mung gi sekali ngan aku. Abu Bakar bo dengar pak, gi ngan Nabi ni, โอกาส mati 100%. Demo nok bunuh cerak Muhammad. Demo nok bunuh cerak sebab hok ning hok palo ning musyrikin tok jong wi Nabi hijrah gi Madinah. Tapi Allah Taala pilih suruh Abu Bakar saing ngan Nabi, hijrah kali ngan Rasul. Nak Abu Bakar tahu kato bahayo tu. Tapi mo Nabi royak, mung keno gi ngan aku ni Abu Bakar. Abu Bakar kato, as-suhbah, as-suhbah, ya Rasulullah. Tubek air mato, tiok. Makno kalaupun depe tu nok keno gapo ya Rasulullah, Abu Bakar jong mati ya Rasulullah. Mek harto duit semuo dale rumoh, Mai gi kali nge Nabi sallallahu alaihi wasallam duo ore. Allahu Akbar. Sejaroh Islam, Rom, Madinah nok jadi Munawwarah denge sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam denge Abu Bakar As-Siddiq mulo hijroh gi di Madinah. Ore Ansor, bo Nabi sapa di Madinah. Sayo nok royak sejaroh ni sikit. Abbas, pok daro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni, niat Rasulullah nok dakwah kijo, nok kijo ugamo, Nabi keno cari puok nok tulung dio. Nabi jale kaki gi di Taif. Mitok wi ore Taif tulung dio nok dakwah ore Mekoh. Ore Taif buat keno ambik batu pai kong Rasulullah. Jekoh, sorok sete kapung, hamak Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nabi daroh ni ambik jok palo sapa kaki. Doa sore dio Rasulullah tiok. Sapa nge hari hok Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh ore Ansor tulung dio. Tapi Abbas mai royak kato Ansor, mung tahu ke dok? Ansor makno puok Madinah tu lah. Kalu mung wi Muhammad gi dok nge puok mung ni, mung nok temu ngapo mung tahu ke dok Ansor? Puok musyrikin Mekoh semuo, puok Yahudi nok pakak gi sere mung belako, wahai Ansor. Bahayo lah. Ansor bo dengar lagu tu, tanyo Nabi, "Ya Rasulullah, mung nok kato apo ti?" Nabi kato, "Kalu aku gi duk nge puok mung ni, puok Madinah, satu, mung keno taat ku. Ikut aku suruh gapo, mung keno buat belako. Duo, mung keno kasih aku lebih pado mung kasih anok mung dan keluargo mung." Pah tu tigo, ya Rasulullah. Nabi royak, kalu makno, kalu sapa pere gapo, mung keno tulung, mung keno wi hareto semuo duit mung, wi ko aku fi sabilillah. Tigo karo Nabi mitok. Ansor bo dengar ni, tanyo Nabi, "Ya Rasulullah, kalu puok kito ahli Madinah, kalu wak turut hok mung royak tigo karo, nok buleh gapo? Nok buleh apo ya Rasulullah?" Nabi jawab sepatoh, "Kalu mung buleh wak, al-jannah, mung buleh syurgo." Bo Ansor bunyi kato syurgo, Allahu Akbar. Mek Rasulullah gi Madinah selalu doh istiqbal, 100% terimo Nabi sallallahu alaihi wasallam nok syurgo. Umat Islam kito hari ni pikir Nabi sallallahu alaihi wasallam bo ye nok tinggal Mekoh. Nabi paling muko gi tengok Mekoh ni. Pah tu Nabi syair kecek nge Mekoh. Allahu Akbar, Rasulullah. Dek Muhammad tak wi duk doh di Mekoh. Dek Muhammad doh tak wi duk doh di kapung. Nabi paling tengok Mekoh, kecek nge Mekoh. "Laula anna qaumi akhrajuni mink ma sakantu ghairak." Allahu Akbar. Nabi kecek, royak kecek nge Mekoh. Ingat habih cakap Mekoh. Kalu ko makno kalu puok Quraisy tak amak ku ni, aku tak duk doh le dunio ni, lain pado mung Mekoh, aku tak seduk doh tepat lain. Tapi nok duk tak leh hari ni dek Muhammad ku doh. Gi di Madinah 23 tahun, semuo kijo dakwah Nabi. Suk Islam buleh gi seluruh dunio. Ning hijrah baru ni kito keno pikir doh. Kito umat Islam, Nabi susoh, sahabat letih, sahabat jong kerebeh habih, wi Islam sapa kito hari ni. Cek amale puok kito, ปีใหม่ tahun baru Islam, amale kito tahun ni supo ke dok nge tahun lepah mari? Muhasabah. Hok tok semaye jemaoh, keno gi masjid tahun ni. Hok tok kubung lagi, keno kubung tahun ni. Hok tok paka stoking lagi, keno paka stoking tahun ni. Hok paka baju tange panuk, tange sikak, tubik luar rumoh, keno paka baju tange panje, insya-Allah. Kalu tahun ni panuk, tahun ni panuk, tahun depe apo, insya-Allah. Kalu hidup mati, tok mati lagi, panuk pulok. Matilah kak oh. Doalah. Kalu teruk sangat, ya Allah, kalu mati baik pado aku ni, aku matilah ya Allah. Kalu balo teruk, doalah, doalah. Takut nok fitnoh ugamo, doa. Keno beruboh. Sayo mitok maah deh, sayo royak betul kalu ni, rayo insya-Allah deh. Takdok อ้อมค้อม gapo dok, royak betul. Satu, hok sayo insya-Allah tahun baru keno beruboh. Satu, bab semaye jemaoh, rumoh kito keno wi hidup. Sayo pikir โครงการ nayok. Kalu nayok lang kito wak, insya-Allah kito sokong. Beno ustaz, nok wak semaye subuh jemaoh แห่งชาติ kali ni. Ha. Wi rama, wi namo kejuk rayo ke? Buleh wak ustaz? Buleh kalu kito wak. Wak wi sekali, tengok, kato buleh kito mari kedok kito subuh. Sembelih kambing tak apo, lepah azkar ke apo sudoh, make kambing 100 eko. Insya-Allah. Tapi duk pikir lah. Insya-Allah keno masuk mesyuarat pulok kali lagi. Nok wi hidup semaye jemaoh di masjid kito. Tigo wilayah. Kalu semaye jemaoh hidup tahun ni, insya-Allah ning asbab nusrah Allah Taala tulung puok kito jugok. Tapi kalu jemaoh tok hidup, Zohor duo ore, subuh sore, Maghrib tigo empat ore, payoh lagi nusrah napok jauh lagi tu. Insya-Allah ni, tahun ni muhasabah amal. Hok semaye jemaoh keno wi hidup di masjid. Duo, bab aurat muslimah keno wi hidup, insya-Allah. Niat selalu doh, tahun ni aku tok se wi ado doh baju panggil, paka baju tange panuk tubik luar rumoh. Tok leh. Kalu kito jadi sedadu, kito igak doh tu. Tapi takdok aroh, ustaz beli kalu igak, dio kato, "Ha, sedak macam mano ustaz?" Tok sedak. Nok wi kito pakak tulung belako, insya-Allah. Doalah wi ado dadu Isle kuat-kuat ugamo sikit. Geno, buleh mesyuarat kato ca, เห็นมุสลิมะใส่เสื้อแขนสั้น ช่วยจับขังคุกสักครึ่งวัน ให้ผู้ปกครองรับกลับบ้าน เสนอ โรงพัก Naro tek deh. Tok ustaz beli ฝากสลามตำรวจมุสลิมทุกคน ทำได้เหรอ ustaz? ทำได้ ทำไมไม่ได้ ลองประชุมดู Keno mesyuarat, wak. Piyo tok poso, Temung tok poso, igak buleh je 2 hari. Pah tu, wi ผู้ปกครอง mari meh. เด็กแว้นยังจับเลย แล้วคนไม่ poso ทำไมจับไม่ได้ Mu tu sing lagi yo igak, pah tu วัยรุ่น Isle hok sing, geno tok leh wak. Tok wak sebab tok sungguh. Kito takdok pikir jadi ปัญหา, jadi masalah. Sabab kito wak tok tahu tu. Insya-Allah ni, mitok wi puok kito pakak dakwah nasihat belako. Anok kito, cucu kito, usaho เปลี่ยนแปลง tigo wilayah kito. Ha, semaye, amal, aurat tahun ni, insya-Allah, ning panggil hijrah sungguh. Nabi kak hijrah ning takdok doh. Tapi hijrah hok ado lagi ning tinggal daripado bendo tok molek, gi kepado bendo molek. Tu panggil hijrah lagi. Beso wak doso, tinggal gi wak amale soleh, ning hijrah. Beso lobe, tobat, gi wak amale soleh, ning hijrah. Beso tok pado ugamo, tok semaye, tobat semaye, ning hijrah. Pah tu hijrah ha burung tu. Ha, burung doso ke ustaz? Burung tok doso. Ingat molek ni. Burung tok hare sikit habuk. Tok hare. Tapi hok hare, hok kito gi wak wi hare. Sayo baru kelik Bakok. Ha. Ado ข่าวกรอง tubik, ข่าวกรอง. กรอง buku apo ustaz? กรอง buku burung. Ustaz ado doh lah ni. Ingat molek ni. Sayo kato, apo be? Ore kito, ore Isle, mai burung ngo bok jamu, Dop burung. อัดฉีด burung. Sayo tanyo, อัดฉีด bek mano be? Yo ambek ยาบ้า ustaz. La haula wala quwwata illa billah. Ambek ubak ยาบ้า, pacur-pacur, pah tu main nge seling, pocok ubung di peruk ni. Pah, kukuk tak dok bereti-bereti. Sayo kato, "Ai, sungguh be?" "Ho, sungguh, ustaz. Yo sendiri ni be dok วงการ ni. Tapi bo tahu kato hare, tobat istighfar, tokse doh. Judi pun hare doh, อัดฉีด burung nge ยาบ้า pulok." Kato, "Buat sungguh be?" "Sungguh ustaz, pocok." Allah, nyanyo burung. Tak dok bereti-bereti. Aduh. Burung isap ยาบ้า. Kato, "La ilaha illallah." Aduh, aduh. Ai, sayo tak bohong. Kalu sayo yakin, sikoh, มั่นใจ dale doh, sayo ya. Sabu, pah tu, ho, kukuk. Akhir ado hok mapuh, ado tak rok. Panggil โดปยาเกินขนาด. Kato mung ni isap ยาบ้า, dok wi ko burung pulok. Kato la ilaha illallah, zalim tu. Tak tahu tigo wilayah kito ado dok ni. Ha, ado dok ni. Allah lah tahu. Kalu pi ado, jange oyak ore lain deh. Tobat senyap-senyap. Ha, tobat senyap. Ha, tok leh weh aku buat banyak รายการ doh ni. Tobat istighfar. Jange dok โฆษณา ore. Aku buat lamo doh ustaz oyak. Jange, bo tak apo, tobat istighfar. Jange buat doh. Sebab zalim, hare selalu doh. Insya-Allah. ต่อไปนี้ tahun baru. Kali ni, mai burung, mai bek ore beriman. Bek nu ustaz? Nok mai burung, nok gapo, sapo pi ore bek, ambek burung gi masjid nge kito. Jange wak mai. กรรมการ masjid keno mesyuarat. Wak tie depe masjid tu. Sebab ore tak mari jemaah ni tok ime tahu doh sebab apo. Sebab tak de doh itu burung ke, kito wak tie di masjid lalu. Ambek burung mari masjid. Tue jemaah, burung zikir. Insya-Allah. Aman belako aja mai burung berzikir, tapi kito tak pehe zikrullah dio. Buat pasal ni, nok lobe, lobe baru, lobe bek iman, bek no, sing mutu, tak apo, sapa waktu semaye, masuk jemaah belako. Pasal kau ustaz, muluk maro, apo ni, lecu, kalu adek, hare, hare, pah tu dok wak tu, sapa waktu maye, ambek kano tek sekoi buat gi mano. Ha, tino jatuh dok naik mutu sing tu, ustaz, "Oi, mu jange buat lah doso. Hare." Ustaz วัยรุ่น tak nok tinggal lagi. Pah nok tinggal? Insya-Allah ustaz. Buleh tinggal dok lagi? Dok lagi ustaz. Kalu ini tak leh tinggal lagi, mu gi sing mutu, ambek kano gi tek, buleh lebih Allah lu. Sapa waktu ai maye, brek di masjid, masuk jemaah belako lagu tu. Oh, buleh. Masya-Allah. Kalu ore hidup semaye jemaah, within sebule, yo tinggal sendiri bendo maksiat. Tapi ni tahun baru, puok kito keno usaho, keno mujahadah, เปลี่ยนแปลง amal ni, บทบาท kito satu, ni nombor 9 doh, tak banyak sungguh dah, yo deh. Sayo tahu, hok yang pertamo, fikir, fikir, ingat, hijrah hok Nabi kito. Susoh Nabi kito, susoh tahun mano, baru Islam sapa kito tahun ni. Duo, keno islah, baiki amale kito. Ado mualaf sore, sayo nok royak ni. Sayo gi jupo nge dio, ore mualaf. Kito sudoh ceramah, turun เวที, temu nge kak ni, kak ore mualaf, baru masuk Islam, sebelum bulan Ramadan. Dio kato, "Ustaz, cek amale dio." Dio royak lah. Tak ado nok โชว์ gapo hok yo, hok yo. Sayo ni tak dok kering, Ustaz, yo kato, tak dok kuat lah nok ugamo. Dok usaho wak aku tu. Tahajud lape rakaat, witir tigo rakaat, wak nana male, yo kato. Yo nok tanyo amal nok wak gapo tu, yo kato. Tahajud nana male doh sayo wak, lape rakaat. ถูกไหม Ustaz? Yo kato. Witir อีก 3, jadi 11 rakaat. Oh, wak nana male, mualaf. Duha lape rakaat nana hari. Mualaf. Baru masuk Isle sebelum Ramadan sikit ya. Tahajud nana male, illa melainke hari hok uzur. Duha tak dok tinggal, lape rakaat nana hari. Yo nok tahu berapo kali amale lain gapo tengok yo nok, yo tanyo masalah. Bo dengar pak Allah pikir kelik sapa di kito. Aku ni ceramoh wi ko dengar. Aku ni baye wi ko dengar. Kade-kade amale aku tok lain lawe ngan dio lagi. Pah tanyo puok kito. Tahajud belako ni muko ni, ni cayo lah. Duha sokmo ni cayo lah. Ceroh ado nur ni. Insya-Allah, doa beleh-beleh. Insya-Allah ni. Piyo tok tahajud lagi, tahun baru, usaho bangun tahajud. Siapo tok biaso semaye duha, tahun baru Hijriah, usaho wi hidup semaye duha. Bilo aman, iman kito molek, amale kito soleh, tulah Allah Taala ore pesening, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihat. Insya-Allah, dio doa pado Allah Subhanahu wa Taala, wi ado keperubahe di tepak kito tigo wilayah, pah tu seluruh dunio selalu, insya-Allah. Hidup amal soleh dan iman as-sadiq, insya-Allah. Jayo belako umat Islam tigo wilayah dan seluruh dunio. Hai, Culi. Culi main muka kecek sungguh ni. Masya Allah. La ilaha illallah. 9.15 buleh doh, Ayub? Tambah reboh. Esok mayoh pulok, Ayub. Masya Allah. Ha, keno hubung nyawo sikit deh. Allah, sayo dale 15 minit lagi, insya-Allah nah. Culi naik tok wi sale dulu. Kejut tu. Kejut, masya-Allah, Culi tu. Bismillah. Ha, sayo wi sikit lagi kalu maso dok. Iman, amal soleh. Pah tu amale ni. Sayo pese lah. Kalu hari ni keluargo kito ado. Ado suami, anok. Loning caro nok erek anok kito tubik gi ko maksiat banyok. Nok aja anok kito ha jahiliah banyok. Sapa dale sekoloh ugamo, bendo jahiliah masuk turut dale sekoloh ugamo. Sayo pese ibu bapok semuo. Sayo sendiri pun ado anok. Loning ibu bapok keno wi de katek ngan anok kito. Nok wi anok kito soleh, nok wi anok kito soleh solihah, ibu bapok keno usaho. Kerano budok ni, yuladu alal fitrah. Nabi royak kato budok ni bersih fitrah. Ado setengoh-setengoh ulamo, kalu al-fitrah, makno al-Islam. Bersih, cuci budok. Tapi fa abawahu, ibu bapok dio tu lah. Yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Nok wi jadi Yahudi pun buleh. Jadi Nasrani pun buleh. Jadi puok Majusi semoh api pun buleh. Hari ni sayo tanyo, kato kenopo? Sayo bagi tigo wilayah. Tepak kito ni ado fashion, 4คูณ100 ado. Ha. Demo ado isak yaba, kito isak yaba. Demo ado dadoh pe anu, rumoh kito ado pe situ. Ya ais ado dok? Ha, hok sinyak ni buke takdok ni. Panggil as-sukut alamatur ridha. Sinyak makno jaurak kato, ha, yolah ustaz. ยาเสพติด ado belako. Sapa วัยรุ่น kito, kho dok, kho sari, kho bijok, kho cerdik. Daun ketung, dadu igak takpo. Kito ambik daun dokong, wak pulok. Sapa dio kaji วิจัย tubik, Allahu Akbar. จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย tok biaso pikir supo วัยรุ่น rumoh kito pikir. กระทรวงวิทยาศาสตร์ hok negeri Siye, tok biaso pikir supo วัยรุ่น pok mak kito pikir ni. Bekno ustaz, วิจัย kaji tubik, kato tahi lembu ni ado gas. Tuwe tok ngaji kali, habih pane, tapi วิจัย tubik sapa ngan tahi ado gas. Isak gas, mabuk raya. Sayo tanyo baru kato isap bek mano, cubo royak ustaz tak. Isap bek mano? Bek ni ustaz, mudoh. Tengok, napok lemu perok, pak. Kito ambik purung sohok lube ni. Pokok pak, ambik penting tok isap. Kato la ilaha illallah, takdok plek doh. Takdok pasal plek langsung, kato hok Nabi kato akhir zaman, ore nok zina tepi batah ni takdok plek serabut. Sebab otok pikire abih licin doh. Wairun rumoh kito tigo wilayah. Dok gilo kok dara. Gilo ore kafirin di Bakok. Tengok demo wak weng sing mutu, aku nok turuk katik, hok tu ahli nerako, amale ore jahak, mung tepak ore Isle, kaceng nok turuk puok kafirin. Wak weng mutu, awak katik. Mutu ore tuo wak moto pun tak kiro. Ambik mai weng, male satu, male penuh. Tepi batah. Oh, supo dara, gilo tu. Maah ni. Ustaz beli kiro saleh tek, buat weng mutu semuo. Kalu nok weng sungguh, gi rumoh sayo ni. Nok weng sungguh, gi cari sayo, ustaz nok cari tepak, wi mu weng, wi puah hati kalu ni. Jange dok wak serabut situ, tepi batah. Bo ore masuk mari. Khairul ummah, umat Islam. Mari napok wairun kito penuh. Yo beraso nok masuk Isle ke napok rupo aku tu. Kafirin ado po, wairun Islam ado, turuk kafirin selalu doh. Yo mengisak, kito mengisak, yo weng, kito weng. Yo make tino, kito make tino. Ado demo royak sayo, wairun banyok sayo ustaz. Tewa mutu. Oh ustaz, make tino doh. Tuka pi Allah, keno wi feng wi kore lagi. Ni royak zame lu tu. Lo ni buat pulo. Hidup ikut demo buat gapo, buat. Sikit lagi mari, ingat, oh mama. Keno lari anok jate buleh. Sebab satu hari, yo nok wak zina ngan mama. Yo nok wak zina ngan mok dio sendiri. Yo nok wak zina ngan ibu dio sendiri. Kerano yo turuk ittiba kafirin abih doh hari ni. Sapa Nabi royak, walaupun puok Yahudi masuk lube jewok, puok ni pun nok turuk masuk lube jewok katik. Turuk pasal ore bengong doh. Ha, sayo bomo beloh ni, buke bomo wi ubat parah. Beci-beci lah, takdok apo ni. Sayo takdok nok semak puteng pulok. Takdok nok semak gapo. Beci-beci, ustaz, beci. Cuk, dunio suk. Mati tu cuk doh dunio. Kito nok gi akhirat. Mati ni takdok apo. Oh, ustaz kecek tak takut baru. Tak takut eh. Ustaz bedek, takdok. Ado beg kuning, beg gani ni. Takdok apo dale ni. Sugih. Pagi ni ustaz kecek, sayo nok ta demo. Kalu mung sungguh nok wak, ore hok nok ajok mung gi syurgo mung wak lah. Ustaz ajok mung gi syurgo ni ajok mung tobat, mung beci, mung bunuh, wak lah. Wak ni takdok gapo ni, keto takdok กันกระสุน. Sebab sayo yakin kato mung wak ni wak, wak lalu doh. Nok terimo kasih pulok hata ustaz gi syurgo, insya-Allah. Hok kecek nok wi mung berubah wairun. Nok wi khabar kato ning semuo rancange, khittah, แผนการ seteruk Islam nok punoh pemudo-pemudi kito. Khabar dak lagi. Hinggo ile lagi bodoh. Reti dak lagi. Pah tu bilo nok tobat, ning hijrah baru, tobat istighfar. Tinggal selalu doh. Wak kerano Allah lillahi ta'ala. Insya-Allah. Pah tu nok baiki bek mano? Usaho wairun masuk masjid wi buleh. Sayo betul royak bek tu yo. Tepak hok nok baiki iman, masjid rumoh Tuhe. Tepak nok baiki kito masuk di u pita naro. Nok baiki iman, nok islah iman, gi Big C, tok leh baiki. Gi di dape peminyok Pawa, tok leh islah iman kito situ. Gi kapung Putak Naro, tok leh islah ime kito. Lakoh gi nak komih Tung Yang Deng sekit. Tok leh islah ime kito. Gi ti Telubuk, tok leh islah ime kito. Tepak wak sayo sebuk tu Pade Tewah mutu belako tu. Insya-Allah, kito keno wak road map sejaroh, ziaroh, pange ore dakwah pange, wak gah, ye ziaroh เด็กแว้น sekali nayuk insya-Allah. วัดโครงการ lalu, เยี่ยมเยียน พี่น้องชาวสิงห์. Gi, gi, kito buleh gi tu, insya-Allah. Demo tak mai denga ceramoh doh, kito keno gi ziaroh dio. Insya-Allah, ning caro, tapi hok mari hari ning, mitok lah, wi kito baiki วัยรุ่น. Bilo วัยรุ่น kito puboh, masyarakat สังคม kito pun puboh. Wi bilo pemuda-pemudi kito islah, kito เปลี่ยนแปลง, masyarakat สังคม kito pun เปลี่ยนแปลง. Semuo insya-Allah. Dan sayo mitok ni, doa, semuo usaho mujahadah, denga ceramoh banyok tahun doh. Kito denga ceramoh lamo doh. Ambik jok zame babo sapa lo ning. Zame denga apo ni keset. Lo ning ado CD, ado YouTube. Denga sajo ceramoh ugamo, denga doh kelik ama gatik. Buke royak kulik ceramoh. Denga, oh, tepuk tange, kelik mayat dok. Ngupak tak dok tingga-tingga. Jemaoh tak gi, tahajud tak bangun, tapi ngajing denga ceramoh. Piye wak ceramoh masjid penuh ore. Piye semaye jemaoh, tak dok serabut. Be subuh pukul 5.15. Geno, tak ke waktu geno, tak dok muazzin. Innalillah. Tapi piye wak ceramoh di masjid jadi kiro penuh. Tapi lepah tu kito denga apo ni ceramoh? Denga duo, ado duo, niat kito duo hok denga ceramoh. Kalu tak dok duo ni, kelik lah mau. Tak seduk lah, nyamok pun ketik, bini pun ngaju. Duk rumoh ni Allah, nok mai Facebook, mai telefon, tido make teh. Ado ore pecek urat, sene. Mai duk kelah, tengok Ustaz Abli, tengok Ustaz Khairul, tengok Atika, tengok arah tak apo. Mai tengok, buleh ke apo? Niat keno ado duo ni. Satu, denga doh untuk kito nok amal. Ning niat keno ado. Duo, niat nok dakwah. Royak ore lain pulo. Ning niat kito denga ceramoh ugamo. Satu amal, yang duo dakwah wi ko ore. Tu baru hidup ugamo Islam. Insya-Allah deh. Sayo pun jazakumullah khairan. Terimo kasih banyok deh. Lepah tu insya-Allah Culi keno naik nasik pulo sikit lagi Culi deh. Masya-Allah. Terimo kasih Culi sepuh kakok sayo doh. Dan terimo kasih apo hok kalimoh gapo hok tok molek, hok saloh gapo semuo tu sayo mitok maaf belako lah. Doa wi tepak kito tigo wilayah, wi Allah Taala wi ado keperubahe dale Hijriah, tahun baru hok Islam, tahun ning insya-Allah. Doa wi puak kito semuo dale majlis ning, lepah tu ore hok tengok live Facebook, wi puak kito semuo puak kito buleh masuk syurgo Firdaus belako insya-Allah. Amin. Jazakumullah khairan. Terimo kasih banyok. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. Terima kasih.